Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Yasaqlap olmaycaq. Onıñ içün rica etem, vaktsinatsiya olun. Ağır vaziyetke baqmadan, Qırım biznesi çalışacaq. Qaldırım, parkovka ve mahsus fenerler. Aluştada bu yolnı qurıp bitirgen soñ, deral köstergiçlerni yerine ketirgen olamız. Bizde Aqmescitte bir obyekt daa qurula. Qırımda nede daa yollar qurulacaq? Yañğıra Qırım! 30 yıl içinde Qırım ansambli öz vazifelerini şu yolda ne etken, yani şu maqsadına yetken. Aqmescitte Qırım folklor ansambliniñ kontserti olıp keçti. Koronavirus sebebinden cumhuriyetimizde şirket ve biznesniñ işlerine yasaqlama olmaycaq. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirdi. Amma zallarnıñ tolmasına olğan sıñırlavlar saqlanıp qalacaq. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı cemaat naqliyatında, körüşme, doğğan kün ve toylarda peyda ola. Bu tedbirlerniñ episi hastalıqqa ketire bile. Amma ne yazıq, adamlar kövidniñ telükesini tek hastahanege tüşken soñ añlaylar. Onıñ içün rica etem, vaktsinatsiya olun. Ondan da başqa, Sergey Aksönov cumhuriyetniñ Sağlıq saqlav vezirliginde oktâbrniñ on beşine qadar özleriniñ ilâchaneleri olmağan rayonlarında tibbiy noqtalarnı azırlamağa emir berdi. Hatırlatam, Sağlıq saqlav vezirligi birinci oktâbrge qadar ilâc yetişmemezligini qısqarttırıp, olarnı alma imkânlarını çoqlaştırmaq kerek edi. Te preparatı должны быть na sklade, to est kak bı. Er bir ilâc bir künlük miqdarında olmaq kerek. Eger keçken seferler bizde talapta 390 ilâc olğan olsa, şimdi olarnıñ sayısı bir qaç dane. İnsulin boyunca da kütleviylik ketti. Bir sutka içinde 452 hasta, bu Qırımda pandemiya başlağanından berli eñ yüksek köstergiç. Kollektiv immunitet, maska rejimi ve sağlığımızğa muqaytlıq, bularnı episi havflı hastalıqnıñ tarqalması mania olur. Ondan da başqa, küz aylarında ÖRVİ ve grippnen hastalanğanlarnıñ sayısı arta. Virusnıñ profilaktikası aqta Davut Çakalov tarif ete. Ekinci şeer poliklinikası Qırım paytahtında yerleşken vaktsinatsiya noqtalarından biri. Vaktsinatsiya aktiv keçe. Bizde şimdi aşılamanıñ er çeşiti bar, bu em Gamkovidvak, yani Sputnik V, Epivak Korona ve Kovivak. Hastalarnıñ alına köre biz oña belli bir vaktsinanı teklif etemiz, yani aşılamalar bar. Svetlana Uşakova birinci aşılamasını 25 fevral künü, ekincisini ise 19 martta yaptırğan edi. Revaktsinatsiya olma qararını soñki vaqıt hastalarnıñ çoqlaşmasınen qabul etti. 22 sentâbrde men endi üçünci aşılamanı keçtim. Er şey yahşı, özümni yahşı duyam, ağırlıq yoq. Er kesge bunı yapmağa tevsiye etem, aynıqsa 65 yaşını keçkenlerge. Poliklinikada eki oda donatılğan. Bu yerde er kün eki yüzge yaqın adam kovid ve gripp hastalıqlarına qarşı aşılama olalar. Vaktsinatsiya tek tibbiyet müessiselerinde keçirilmey. Er vaqıt çalışqan eki mobil brigada bar, kerek olğanda qoşma soyları da ayırıla ve işhanelerge barıla. Ebet, eger aşılama keçecek hadimler sayısı beş adam olsa, olarnıñ mında kelmesi qolayca. Amma 200, 300, bazıda ise 400 hadim olğan yerge biz çıqamız ve anda bir noqta açıp aşılamanı keçiremiz. Bu sırada arbiy bölüklerde de birinci oktâbrden arbiy hızmetke küz çağıruvı başlandı. O, 31 dekabrge qadar devam etecek. Askerlikke çağırğanlar birincinen koronaviruske test keçeler. 15 saniye içinde neticeler elge alına. O yerde kovidke qarşı aşılama da yapmağa mümkün. Şu cümleden, bizde çağıruv komissiyasınıñ episi azaları, olarnıñ sırasında ekimler de, daa baarde aşılama olğan ediler. Şimdi ise revaktsinatsiyağa keçemiz. Yani bütün kerekli tedbirler alındı. Lâkin işimiz bunen bitmey, askerlikke tüşken gençler eki aftağa izolâtsiya yapılalar, yani karantinde bulunalar. Anda olarnıñ er kün sıcaqları ölçele. Soñ askerler bir daa test keçe ve olarnı qısımlarına yollaylar. Umumen kollektiv immuniteti peyda olması içün yarımadamıznıñ 80% sakinini, yani bir million 200 biñ adamını aşılamaq kerek. Cumhuriyetimizniñ tibbiyet müessiselerinde kovidke qarşı 200 biñ miqdar vaktsina, grippke qarşı ise 300 biñ miqdar aşılama bar. Şimdi Qırım Cumhuriyeti boyunca kovidke qarşı 516 biñ adam aşılama oldı, bu pek az. Hatırlağanımız kibi, birinci oktâbrge qadar populâtsiya immuniteti peyda olmaq kerek edi. Şimdi hastalarnıñ sayısı öse, sutkada dört yüzden ziyade insan hastalana. Bu pek çoq. Mencesine, biz cumhuriyetimizde populâtsiya immunitetini peyda etmegenimiz içün olğan iştir. Cumhuriyette koronavirustan aşılama olmaq içün 127 noqta açılğandır. Tibbiyet müessiselerinde kovid hastaları içün 3000 yataq yeri azır. Telükeli hastalıqtan qorçalamaqnıñ yekâne yolu, aşılama olmaqtır. Davut Çakalov, Susanna Sadıkova, Akim Bekirov ve Maksim Golubev, Millet içün. Gençlerniñ leyha ve programmalarına qol tutma, profilaktik işleri ve kütleviy malümat vastalarınen iş tutmaq. Qırımnıñ Vezirler Şurasında yarımadamızda ekstremizmge qarşı çalışqan müessiseara komissiyasınıñ oturışı olıp keçti. Bizim umumiy maqsadımız Qırım epimizniñ evi olmaq kerek. Ekstremizmniñ kösterilmesi ise bölünme arketidir. Buna yol qoymamaq içün mahsus iş alıp barmaq kerek. Bugün episi menfaatı olğan idarelerniñ, qanun qoruyıcı ve akimiyet organlarınıñ temsilcileri toplandı. Kollec ve tehnikumlardaki oquv gruppalarınıñ kuratorlarına aylıq 5000 tölemek içün federal bücetten 23 million rubleden ziyade aqça ayırıldı. Paranı aman-aman 900 mütehassıs elde etecek, genç ocalarğa ise birinci üç yıl işlerinde aylıq 5700 ruble tölenilecek. Bugünki künde bizde belli bir problema bar, biz onıñ üstünde çalışamız, ocalarğa qol tutmağa tırışamız. Munitsipalitetler içtimaiy sımarış yapmaq kerekler, oca zenaatını saylağan studentlerni oqumağa yollamalılar. Böyle istekleri bizde bar. Qızdıruv mevsimi boyunca ise bizde 522 tasil müessisesi ve 420 bala bağçası 99 fayızğa azır. Biz qızdıruv mevsimine kirgenimizni añlaymız. Şimdi mektep ve bala bağçalarınıñ yarısı qızdıruv sistemalarını yaqtılar. Er şeyni keregi kibi yapmağa emir berildi. Avtomobillerniñ işletilmesi boyunca zemaneviy laboratoriyalar Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde aqiqiy dizel ve benzin köçüriciler peyda oldı. Unikal aletlerniñ taqdimine Alime Mustafayeva bulundı. Bu gidravlika, pnevmatika ve pnevmoavtomatika laboratoriyası. Ameliy işlerni becermek içün on beş zemaneviy stendler, eñ qıymetlisi, polupritsepniñ ufaqlaştırılğan kopiyasıdır. Bu agregat kelecekte avtomobil müendislerine naqliyeni temelden ögrenmege yardım ete. Endi studentler nazariyeni amelde sınap baqmaları mümkün. Biz bu stendte köçürniñ köterilme meselesini çezemiz. ABS-ten ğayrı, ışıqlarnıñ, datçiklerniñ ve art-artına parkovkanıñ çalışmasını ögrenemiz. Laboratoriyada studentler er şeyni temelinden ögreneler. Birinci kurs studenti Pavel Jdanov yañı tehnikağa qıymet kesti. Ameliy işlerde mevzu yahşıca añlaşıla, çünki biz er şeyni öz qolumıznen tutıp baqamız. Bu pek meraqlı ve dersni daa ziyadece ögrenmege isteysiñ. Universitette üç laboratoriyanıñ açılmasına dört yıl azırlandılar, adım-adım kerek konstruktsiya, stend ve agregatlarnı aldılar. Şimdi olarnıñ sayısı otuzğa yaqın. Bu agregat aqiqiy maşinadaki dvigatelniñ kopiyası. Ve biz, sınıfta çeşit gazlar olmasın dep, olarnı elektrik dvigatellerge deñiştirdik. Bu zemaneviy maşinanıñ köçüricisi. Alim Halilov onıñ tehnikiy imkânlarını büyük meraqnen ögrene. Şimdi men bu mehanizmniñ sistema ve işini ögrenem. Yani milniñ küçük gaz tarqatqan aletke, generator ve yaqırlıq nasosına nasıl keçkenini bilmege isteyim. Bunen beraber, laboratoriyada avtomobilniñ diagnostikasını keçireler, kelecekte universitet laboratoriyasını daa ziyade inkişaf ettirecekler. Alime Mustafayeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde alimler toplunılığına Rusiye alimleriniñ unikal kitabı taqdim olundı. Kitapta Kefeden Aqyarğa qadar yarımadanıñ cenübiy ve cenübiy-şarqiy topraqlarınıñ doğru reyestri belgilendir. Söz on yedinci asırnıñ sekseninci yıllarına aqta kete. Eserniñ osmanlı tilinde yazılğan asıl nushası Sofiyadaki Kirill ve Mefodiy adına Milliy kitaphanede tapılğandır. Bu nushada Qırım cenübideki yerler kimge ve ne miqdarğa saipligi olğanı tarif etilgen. Unikal malümat o vaqıtnıñ toponimikasına da. Aydınlıq bere. Lihaçöv adına Rusiye ilmiy-tehnikiy institutınıñ hadimi bu kitapnı Qırım alimlerine ketirdi. Onıñ üstünde altı yıl çalışqanlardır. Bu asıl malümatlarnıñ redaktsiyası ve latinecen rusçağa tercimesidir. Biz Milliy kitaphaneniñ reberlerinen kitapnıñ kopiyasını yapmağa añlaştıq. Soñ osmanlıcadan latin urfatına keçirdik. Oqumağa ağır olğan yerlerni Türkiyedeki işdeşlerimiznen soraştırdıq. Olar böyle kitaplarnı oqup neşirge azırlaylar. Kitapnıñ sayısı çoq degil, amma elektron nushasını sıñırsız oqumağa mümkün. Onı Lihaçöv adına ilmiy-tehnikiy institutnıñ saytında QR-kodnıñ yardımnen almağa mümkün. Qaldırımlar, parkovka ve fenerler Aluştadaki mesken kompleksleriniñ birine alıp kelgen yol 70 fayızğa azır. Obyektni bu yılnıñ dekabr ayında işke tüşürmege söz bereler. Mevzunıñ devamı Davut Çahalovda. Aluştadaki SSRniñ 60 yıllığı adlı soqaq köz ögünde deñişe. İşçiler qaldırımlarnı yerleştireler. Eki biñden 800 kvadrat metri endi azır. Yaqında asfaltnıñ tüp qatını qoyıp başlaycaqlar. Bu yerde 55 işçi ve on beş dane qurucılıq tehnikası çalışa. İşlerniñ büyük qısmı oktâbrniñ soñunace yekünlenecek. Na segodnâşniy den idöt aktivnaya faza. Bugünki künde yol qapılmasınıñ tüp qatı töşele. Oktâbrde episi beton işleri yekünlenecek. Noyabr ayında ise er yerde asfaltnıñ soñ qatı qoyulacaq. Dekabrde obyekt işke tüşürilecek. Mında sade yol degil, 700 metrni qurmaq kerek. Bu yerde çalışmaq, şeer içerindeki tamir işlerden da meraqlı. Mında 34 mahsus fener qoyulacaq. Bu iş içün endi 25 tireme yerleştirilgen. İşler yerli relyefniñ hususiyetlerini nazarğa alıp keçirile. Kak tolko dostroim vot etu konkretno. Aluştada bu yolnı qurıp bitirgen soñ, deral köstergiçlerni yerine ketirgen olamız. Bizde Aqmescitte bir obyekt daa qurula, o bizde eki yıllıq. Sakinler acayip yolnı körecekler. O, 700 metr olğanına baqmadan, pek qıyın edi. Biz onı aman-aman bir yıldan berli quramız. Qurucılıq Mesken ve oñaytlı şeer içi adlı milliy leyha çerçivesinde alıp barıla. Azırlığı 70%, umumiy fiyatı, 180 million ruble. Plan boyunca yol dekabr ayında işke tüşürilecek. Davut Çahalov ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Aluşta. Biz ekimler aqta rubrikamıznı devam etemiz. Bugünki qaramanımız stomatolog-ortoped Amal Saranayev. O, balalığından adamlarğa yardım etmege istey edi. Tış ekimniñ ustalığı aqta bizim levhamızda. Adamlarğa dülber ve eñ esası sağlam tebessümler bağışlamaq, Bu, Amal Saranayevniñ şiarı. Tiş ekimniñ iş künü yahşı keyften ve iş yeriniñ azırlamaqtan başlay, soñ ise o hastalarnı qabul ete. Onıñ tibbiyetke olğan merağını anası aşladı. O da tiş ekimi. Oğlunıñ stomatolog olma istegine qol tuttı. Amal endi yedi yaşında adamlarnı tedaviylecegini bile edi. Ekimniñ altı yıllıq tecribesi bar. Ulu İbn Sina, ekimde şain nazarı, yılan ikmeti, qıznıñ elleri ve arslan yüregi olmaq kerek, dep yazğan edi. Amma Saranayevniñ fikirine köre, tiş ekiminde bir hususiyet daa olmaq kerek. Ebet, ekimniñ keyfi yahşı olmaq kerek, çünki hastalar bunı duya. Eger sen açuvlı olsañ, qarşılıqlı munasebet olmaz. Eñ esası ise, hastanıñ areketleri. Eger o, saña işanğan olsa, işiñ 100% yapılır. Most, koronka, protez, qıyış çengeler, plomba ve vinirler, er türlü tedaviy konsultatsiyadan başlana, soñ ise tedaviylikke keçile. Tiş ekiminiñ eñ birinci aleti, ebet, mahsus aletlerden ğayrı, bu onıñ elleri. Onıñ içün biz kerekli aletler ve doğru qoyulğan eller yardımınen tedaviy etemiz. Yahşı ekim hastanıñ meselelerini er vaqıt duya, oña göñülni kötere ve yardım ete. Ekim öz yeñişlerinde toqtamağa planlaştırmay, bu işte er vaqıt inkişaf etmek kerek. Amal pek yahşı mütehassıs. Oña bir kele kelgen hasta teşekkür bildirip, quvanıp, bir daa qaytıp kele. O, er vaqıt külümsirey. Ondan da başqa, ekim er vaqıt ihtisası üstünde çalışa. Adamlarnı tedaviy etmek, qıyın iş. Amal Saranayev özüni bahtlı adam dep saya, çünki yapqan işi oña quvanç ketire. Sadıkova Susanna, Sait Vliyayev, Naile Reşitova. Millet içün. Yañğırasın Qırım böyle serleva altında Aqmescitte bayram kontserti olıp keçti. Qırım folklor ansambli özüniñ eñ yahşı çıqışlarını kösterdi. Kontsert programmasında çeşit oyun ve yırlar tolu edi. Tafsilâtlar levhamızda. Azırlanma işleri sanadan evel başlay. Kimlerdir yırlap-yırlap yaraşına. Kimdir obrazğa kire, bir fırçanıñ sallanmasınen baqış deñişe. Каждый kontsert. Er bir kontsert, bayram, eyecan tolıp taşa. Biz Aqmescitte eki yıl kontsert bermegen edik, onıñ içün pek eyecanlanamız. Holda birinci seyirciler toplana. Bu, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universiteti. Eñ esas areket, hatıra fotosı. Мы тоже будущие. Biz kontsertke kuratorımıznen beraberlikte keldik. Biz de kelecekte oca olacamız. Ocalarımıznı hayırlamağa isteymiz. Biz de ocalar kibi medeniyetimizniñ inkişafına isse qoşacamız. Artistler seyircilerni bekletmeyler, sanağa vaqtında çıqalar. Ağır ava, tım-tım, haytarma, çoban, köyde bayram, düğün, ansamblniñ ğururı qadimiy halq oyunlarıdır. Artistler seyircilerge altın fondunı taqdim eteler, o, 30 yıl içinde yaratılğandır. Anda ilham, sevgi ve arzu olğanı is etile. Eñ esası ise çoq asırlıq halqnıñ tarihıdır. Amma şu pandemiya işte vastasınen biz berip olamadıq kontsertni. Ve bugün, inşallah, mana qısmet etse, kene de aytam, bu künü keldi, qısmeti bugün eken. Maqsadı bir ve 30 yıl içinde Qırım ansambli öz vazifelerini şu yolda ne etken, yani şu maqsadına yetken ve bugün de bugün halqqa bir netice berecek, çünki kerçek Bizim yapqan işimiz, birinciden, istegimiz, bizni sanatımızdan dünyada tanısınlar, qırımtatar olğanımıznı. Ansamblniñ artistleri halqnıñ muzıkal mirasını dane-dane cıyalar, saqlaylar ve etnografik materialnı canlandıralar. Kollektivniñ halqlar arası medeniyetiniñ inkişafına qoşqan issesine devlet seviyesinde büyük qıymet kesilgendir. Olarnıñ bir çoq yarlıq ve mukâfatları bardır. Ansambl pek çoq gastrollerge de bara. Nevbetteki icadiy toqtav Qarasuvbazar rayonında olacaq. Lenuza Bürseitova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Hayırlı aqşamlar.